Karbiang long hempi di phurong supia dung het kido men han se rong towar ke memeda rajok hadak rong rada tumpen bang bangason ki ik sepa towar kacheleng dun long jia phan non kachari bom a sarkar phan kachuning ridun nangli di phua hi thialong lir lor lapen towar ki ik sep ke theglong pen chingthur olupusi kamatha duma visual ke theglong pen di phualon ke dosi nangli theglong lo tangte la bangso visual ke theglong pen nangli kopilo kamatha thupo Bangso towar laki lakha krenar ke blum bajong constituency kaparlo anparta Karbiang long hempi di phurong supia dong het kedo men han serong along atowar lo Bangso atowar rong mawe pen gita ashraman kapale damji atowar pilo Barla porlo te usumaratum school ki dun pen chenglok so dedun ededa hut keso ke pon ke van lapen hithi kulat pen sanghan ka chuan anta towar ke memeda da jok thedunga kesung chingtang nang koklo themani tum rong towar hingnu pik ajok sin tum hithi ke dam ta digdar pik utus me bojar dam se me utut tum se me lapu pute nang dunde towar hingnu ong poson sena ki pupu poni tum utus me long chetu rok titi lapen kisuai hai kachi ponta digdar pik towar me usumar gedam ta school che thonu me kachingkoi pon loklo nil tumarong along men hanse memorial high school dolo labangso school ke do pena jok nilitum tebok tirai rong anke ki joy ke dolo bonta towar ke mesen ka vedera jok usumaratum ke dam ke bang kisung chetong nanglo anchot takali than bang atum lo nang ke thanjia phan ke bang anta towar ke memedet ajok gari motor ke aphilo keng penanta ke bang kisung asonsi chetong nanglo lasi ahok lo society along mate khomasa long ke most important hormu ke dopik seta aprangsi bang ke ilitum education lo lapen towar lo asonsi pre exam dopik lang seta nonamat nilitum ladak menhanse memorial english high school mate menhanse arong alo dak mentila dungalo la so school along nang litum matame theklong lo jasimet abang ke ilitum non hejong nilitum ani tum ki puason ladak school do ladak nursery pen high secondary loket dolo ladak la so school alo tela so school alo na kache thon kache wan parent atum ta towar ka pen joine bhari ki sung lo la pen teacher atum jasimena bangke teacher atum hayo somar dam han a parent atum nang che thon po la so au somar dam han ke tha nahi ke lake teacher atum pena jong sila so teacher atum motorcycle anda chewan une lasona towar pulodang te ladak ai student tum koson sigimbe po ladak ai school koson sigimbe po lasihala so education ala so school aphan important bangke Karbiang long autonomous council atum chini sigimbe lapen chini ji pusinili pen matha kedam tang MSc kile ko hotame MSc joni te munga tum bang pen nilitum rada kisung alamate towar nang pipopu nang chak kanglo la so ateng pen nilitum tame pahai dunlo la sehala so alam chaga teng pen nang papleng popusi ning thelo anparta Karbiang autonomous council CM Dr Tuliram ronghang tame prabjin pen nilitumarong akisung mate towara bang nang semar pipon thaputa hadagarat pen tuning report lomba jong pen Juniti mung akai sar apan setame MC sar apan setame chuniri lo lang sotuar kihinu parpik ajok alang ni prabjin pen lang so atuar lang selam pipu pusi alang ni pan chuniri parpik lo la pen thu ilitum kaching honai la pen tang hoi kithinai council long Dr. Tuliram ronghang sar apan sitame lang sotuar prabjin pen tang siya na bonai iye phan alang ni phan sitame chuning ripar pilo lasi ilitum dagyo kisungnai bang ke lalo tuar sitame lapu kidam ke bang aju philu pusame lapente school sitame bang pharo free for student tumdo lapente lang so ke bang kidam phan sung pik lasina tum prabjin pen lang so atuar bang prabjin pen lang sihimar piesonte misenji pusi nili tum nili rongasara himpen chuniri News report Karbiang long live